Hah? Selamat datang di channel YouTube Doni Asyar. Jangan lupa subscribe, like, komentar, dan bagikan ke seluruh sosial media tan-tarètan sadhâjâ. Salam sapè buru dhuli buru, sapè mènggir dhuli mènggir. Dagangan ka pasar. Tao. Geser bârâ' pas colo' tèmor. Tak kèng minta apa sing ini. Lambâ' geser. Iya, mongko Rèk, bân ngalè ta' tabun, bân tabun. Mon saja, sorry, Sudika, ta' maso', lu bisa. Karena lebih sore dari diaspora. Minta aki. Polisi gede-gede kontra aja. Orang 10, 20 padâ aja. Kon-pun. Ah, ma' dulu anu kena. Iya. Bâh, ètorot, ètorot. Nah, ciri sapa, kira piro lah. Bâbâreng. Kempot. Kempot. Sabbhân potè, sè potè sè pamaghâr ka' laèran. Lapangan padâ kakè mon ka bârâ', mon lapangan iyâ dan lapangan. Oh, mon temen lima. Maghâr ya? Iyâ, iyâ, Bang Kepel main, ah. Nangis. Merettong. Merettong, gara-gara berdua. Ayo, gara-gara berdua. Awas. Tabrak, nembus. Nembus, tabrak. Ada umur dia, aja jadi ya. Ngajak mulai, ya. Oh, lu. Ya. Pèghâ' kèna. Tabrak motor boleh. Dur. Oh, apa dulu? Aduh. Dur. Tao nyarè kan jagung, malarat. Dur.